nga dakkel nga utang nga naimbag nakin mi iti ine amok nga hang kami nga makasubsubad kita narigat iti public servant kunak man lang inin amin naiyasog iti sakit kasla di bagbaga di tatang mi apo hammi maagasan iti sakit mi no hanyo nga ibaga di jay iti pagsarsarita mi apo di nagawan nga tatang mi nga Vice Mayor apo iso nga insoblat na kami apo nga indaton kada kayo iti Ilia Burgos tapnon iti kasta nga itultuloy mi daytay legacy na apo nga kasmesa nga agserbi iti ilimi nga Burgos. Sir, tahang kamom uma nga dantuman request mi kenggan nga sa baliman nga barangayen tapnon iti kasta ad-adda nga Romanyag ken ad-adda nga daytay pumintas iti ilimi nga adon to man iti deti mapagserbyam nga iti Ilocos Norte nga sa pasap iti pinagserbin sir. Sapay kuma tay tultuloy mo tay kana kamapay ni Apo Dios iti nananay nga pinagserbi iti kasmesa nga General Manager iti Ilocos Norte apo. So palakpakan nyo Apo.